Ian chingni rama. Bilongen problem chingade wachi sokjokode. Dimseng am·pangni git ring·a gita chingni songde songa damsani mikkabode rama namjaenggipa dakaia. Gemang bilongen neng·nikaniko man·a wachi sokjokode. Dakeming chingni songon ia dolongko matchotkujani a·sel chinga bilongen neng·nikenga. Uko matchotjokode aro uko ta·rak kal·e ka·na namgenchim. Chinga wachi ong·a, bilsiantian wachi ong·jok ong·jokode bilongen neng·nika. Dolongko ta·rak kal·e ka·ode namgenming chingni songeba. South ning·orang basakba bilongen man·dika. Bajaranchi re·na gitarang kawajokode chede man·ja. Chiringko batsokrang gitaba chinga man·ja. Ia rama namjani a·sel. Bike-kon chinga rama toktarangsa done nibo. Obostan dongja rama. Ia dolongko kaga gale on·jani a·sel chinga indakpile kosto on·na gita nanga, nibo. Garion mat gaten chakkani belpiljajok, mat gato amang nangana bate daket ian. Dakeming tango ramako mesokatgen, na·song nikangna gita man·gen. Dakeming ia dolongko ka·sapae ta·rak kal·e kae on·ode nambegen, Baghmarani MLA Sir Paritosh, ta·rak kal·e na·a chingna kae on·ode nambegen. Dakpile chinga neng·nikaniko man·enga. Aro ua chi dal·jokode chingade re·na man·srangjagnok. Da·o ia bilsi chirang dal·jani giminsa namkalenga. Una chingade dakpile bajar re·angoba gari su·srangararan adha kanta, kantasarang nama napketako tarian man·enja. Alkake uani gimin raka. Iuna gitchia dakpile. Ia dolongko ta·rak kal·e kae on·ode, chingaba subida ong·aigenok ta·rak kal·e. Kae on·ode nambegen. Ni ramako nibo. Gari re·nan man·chinja. Chinga ia chiring paksa donenga. Iade songgipinni a·doksajok. Ia chingni. Ia chinga. Gari ra·gatna man·gen. Gari ra·jona man·jaba. Bike-rangde. Ina jobordos ka·oba namja garina. Da·o anga gari ra·dona man·ama man·jani niengachim. Man·jawakon, man·ade man·gen, jobordos ka·ode. Eba anga jobordos ka·na sikjaenga. Dakeming ia dolongko ta·rak kal·e kae on·ode, namaigenchim. Inaba. Ta·rak kal·e kae on·ode namaigenchim. Iona ukode, ia sorok tarigipade, ia dolongko ka·gipade, Baghmarani MLA-an ong·a, jean Raskandi contractor number 1 contractor ong·achim. Indiba bia da·ode MLA ong·aha. Aro mijarang na·simang knaengenmo. Biko case ka·a mai dakanani gimin. Bia dontongchengani a·sel. Chinga da·alo ia ramarang namjaha. Re·na dona gita bilongen problem ong·enga. Unigimin chingna ta·rak kal·e ia ramako tarie on·ode nambegenming, nambeade. Namjajokde, da·sipring ong·katangode bilongen namsrangjajok. Ra·donade man·ade man·aigen garikode. Ra·dognokma, ra·dojanokma. Ukosa chingara ta·rake kae on·ako nangnikengachimba.